Puis que le dompteur entra dans la forêt, en suivant sur le sol la formidable empreinte. Seul, un rugissement trahit leur étreinte. Tout s'étue. Le soleil s'abîme et disparaît. À travers le hallier, la ronce et le guérin, le pâtre épouvanté qui s'enfuit vers Tyrinthe, s'y tourne et voit d'un œil élargi par la crainte surgir au bord des bois le grand fauve en arrêt. Il s'écrie. Il a vu la terreur de Némée, qui sur le ciel sanglant ouvre sa gueule armée, et la crinière éparse et les sinistres grands. Car l'ombre grandissante avec le crépuscule fait, sous l'horrible peau qui flotte autour d'Hercule, mêlant l'homme à la bête, un monstrueux héros. Stymphale, et partout devant lui, par milliers, les oiseaux, de la berge fangeuse où le héros dévale, s'envolèrent, ainsi qu'une brusque rafale, sur le lugubre lac, donc la pote les eaux. D'autres, des vols plus bas croisant leurs noirs réseaux, frôlaient le front baisé par les lèvres d'Omphale, quand, ajustant au nerf la flèche triomphale, l'archer superbe fit un pas dans les roseaux. Mais dès lors, les nuages effarouchés qu'il crible, avec des cris stridents plus horribles, que l'éclair meurtrier rayait de traits de feu. Enfin, le soleil vit, à travers ses nuées, où son arc avait fait d'éclatantes trouées, Hercule tout sanglant sourire au grand ciel bleu. Du temps que je vivais mes frères pareils, et comme ignorant ne sort meilleur au pire, les Montessaliens étaient mon vague empire, et leur torrent glacé lavait mon poil vermeil. Tel j'ai grandi, beau, libre, heureux, sous le soleil, seul, éparse dans l'air que ma narine aspire, la chaleureuse odeur des cavales des pires, et qui était parfois ma course ou mon sommeil. Mais depuis que j'ai vu l'épouse triomphale s'ouvrir entre les bras de l'arche de Stymphale, le désir me harcèle et hérisse mes crins. Car un Dieu, maudit soit le nom dont il se nomme, a mêlé dans le sang fiévré de mes reins, au rite de l'étalon l'amour qui dompte l'homme. La Centaurus. Jadis, à travers bois, rocs, torrents et vallons, errait le fier troupeau des centaures sans nombre. Sous leurs flancs, le soleil se jouait avec l'ombre. Ils mêlaient leurs crins noirs parmi nos cheveux blonds. L'été fleurit en vain l'herbe, dans la foulon, seul, l'entrée désert que la broussaille encombre. Et parfois je me prends, dans la nuit chaude et sombre, à frémir à l'appel lointain des étalons. Car la race de jour en jour diminuée, des fils prodigieux qu'engendra la nuée, nous délaisse et poursuit la femme éperdument. C'est que leur amour même au brut nous ravale. Les cris qu'ils nous arrachent est un hennissement, et leur désir en nous n'étreint que la cavale. Centaure et la pite, la foule impériale au festin sérieux,
Centaure et guérésir, hardi et beau, et la chair héroïque au reflet des flambeaux, se mêle au poil ardent des fils de la nuée. Rire, tumulte, un cri. L'épouse polluée, qu'après un noir poitrail, sous la pourpre en lambeaux, se débat, et le rein sonne au choc des sabots, et la table s'écroule à travers la huée. Alors celui pour qui le plus grand est un nain se lève sur son crâne, un mufle léonin se fronce, hérissé de grains d'or, circule, et d'un bout de la salle immense à l'autre bout, tenté par l'œil terrible où la colère bout, le troupeau monstrueux en renâclant recule. Fuite de centaure, il fuit, ivre de meurtre et de rébellion, vers le mont escarpé qui garde leur retraite. La peur les précipite, ils sentent la mort prête, et flairent dans la nuit une odeur de lion. Ils franchissent, foulant l'hydre et le stélion, ravins, torrents, halliers, sans que rien les arrête. Et déjà, sur le ciel, s'adresse selon la crête de l'Ossa, de l'Olympe et du noir Pélion. Parfois, l'un des fuyards de la faroucharde se cabre brusquement, se retourne, regarde et rejoint d'un seul bond la fraternelle bétail, car il a vu la lune éblouissante et pleine, allongée derrière eux, suprême épouvantail, la gigantesque horreur de l'ombre Herculéenne.